Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nik'e xsahil aach'ool ut ninwotz aawik'in li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in, eb' laj xokol k'uula'al reheb' laj Hebreo. Yooko chi aatinak chirixeb' lix tenamit li Qaawa' Dios naq kole'okaq aran Ejiipt. Ab'anan, ke'tawlimank sa' jun li rahilal, sa' jun li ch'a'ajkilal, naq ke'ok chi rahob'tesiik xb'aaneb' eb' laj Ejiipt. Ab'an rub'elaj a'in, a'aneb' ke'wank chi sa, ke'k'ihank, ke'pukank, chan li raatin li Qaawa' Dios. A'in nakooru chi xyeeb'al naq kitz'aqlok ru li xyeechi'om li Qaawa' Dios cho'q re laj Abraham naq kixye re naq te'wanq naab'aleb' li ralal xk'ajol ut jo'kan ke'xb'aanu ab'anan aran Ejiipt. Usta ke'xk'ul li rahilal a'in eb' li xtenamit li Qaawa' Dios, li Qaawa' maajunwa kixkanab'eb' xjunes. Usta naqeek'a naq kama' tawi' naq li Dios maak'a' naraj wi' li k'aru naqak'ul, maare jo'kan ajwi' ke'xk'oxla eb' li xtenamit li Qaawa' Dios aran Ejiipt. Ab'anan li Qaawa' yoo chaq chi rilb'al chi xjunjunqaleb' li rahilal li yookeb' chi xk'ulb'al li xtenamit. Ab'an maji'aq nawulak li xhoonalil naq taarisiheb' rub'el xwankilaleb' laj Ejiipt ut tixkoleb'. Li Qaawa' nakooxb'oq li jo'k'ihalo li naqak'ab'a'i ralal xk'ajol chi xyeeb'al a'in jo' li naxye li Salmo 50:15. Chayaab'a link'ab'a' sa' xkutankil laarahilal, laa'in tatinkol ut laa'at tinaaloq'oni. Ut aran ajwi' sa' li xb'een capítulo li hu Éxodo, sa'eb' li versículo 9 toj sa' li versículo 21, naqataw li hoonal a'in jwal ra li yookeb' chixnumsinkil li xtenamit li Qaawa' Dios. Ut arin yooko chi rilb'al naq kixaqab'aak li chaq'rab' a'in re naq te'kamsiiq chixjunileb' li kok' teelom li te'yo'laaq reheb' eb' li ixq aj Hebreo. A'an a'in jun li chaq'rab' li kixxaqab' laj Faraón. Jun chik li naqil ajwi' sa' li hu Éxodo a'an naq eb' li awab'ej re Ejiipt moko natawmank ta li xk'ab'a'eb' sa' li Santil Hu, ka'ajwi' k'ab'a'inb'ileb' jo'eb' aj Faraón. Ut sa' jun chik aatin naraj naxye awab'ej. Eb' laj Ejiipt neke'xpaab' jun li na'leb' naq eb' li awab'ej re Ejiipt a'aneb' yoseb' chankeb', ralal li yos Ra jo' neke'xye re, malaj Osirus ut jun chik li k'ab'a'ej Horus. A'aneb' a'in li oxib' chi yos li neke'xpaab' eb' laj Ejiipt li jwal nim wi' chik li xwankilaleb', li naxjalam'uuchi li saq'e, xb'aan naq cho'q reheb' a'an li saq'e a'an jun yos. Ab'anan, usta neke'xk'oxla naq nim xwankilal li yos a'an, moko kiru ta xb'aanunkil naq eb' li ixq laj xokol k'uula'al malaj eb' li comadronas tana naqaye re naq wan xb'aanunkil li rajom li awab'ej a'in. Usta maajun reheb' li awab'ej yeeb'il li xk'ab'a' sa' li Santil Hu, ab'anan naqataw xk'ab'a' wiib'eb' li ixq, a'eb' laj xokol k'uula'al a'in, jun naxk'ab'a'in xSifra ut li jun chik xFua. A'in naqataw sa' li hu Éxodo 1:15. Eb' li ixq a'in neke'roxloq'i ru li Qaawa' ut neke'xxuwa ru. Ut li chaq'rab' li ink'a' us li kixxaqab' laj Faraón ink'a' kiru chi xb'aanunkil naq eb' li ixq a'in te'xxuwa raj ru li awab'ej. Xb'aan naq a'aneb' neke'roxloq'i li Qaawa' Dios chan li Santil Hu. Ut jo' naxye li Santil Hu, li Qaawa' Dios kirosob'tesiheb' li ixq a'in ut eb' li xjunkab'lal. Arin naqak'e reetal chanru li xtiikilal li xch'ooleb' li wiib' chi ixq a'in rik'in li Qaawa' Dios, us ta neke'tawlimank chaq sa' li rahilal. Eb' a ixq a'in moko ka'aj ta wi' neke'xnaw b'ar wan li yaal, ke'xyal xq'eheb' xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, us ta maare ink'a' jwal naab'al li xnawomeb' chiruheb' jalan chik. Naq laj Faraón kixk'e reetal naq chixjunil li k'aru kixyal xq'e xb'aanunkil ink'a' kiruuk chiru, kixye reheb' laj Egipto naq che'xkamsihaq chixjunileb' li kok' k'uula'al teelom li tojo' xe'yo'laak ut taqlanb'ileb' chi xkutb'aleb' sa' li ha'. Ink'a' naqanaw k'a'ut, maare anchal jo' mayej re li yos Hapi, a'an li xyos li nima' Nilo. Ut a'an a'in li xb'een sut li naqataw sa' li Santil Hu li esilal chirix chanru naq eb' li xtenamit li Qaawa' Dios kixaqab'aak li kamk sa' xb'eeneb'. Li rajom li awab'ej a'in rik'in li na'leb' a'in li kixb'aanu ut chi jo'ka'in te'sachq raj chi junwaakil li xtenamit li Qaawa' Dios. Xb'aan naq laj Faraón naxxuwaheb' ru eb' li xtenamit li Qaawa'. K'aru naxk'ut chiqu a'in anaqwan? Li xb'een nakooxb'oq chi xpaab'ankil li Qaawa' Dios ut chixxokb'al lix chaq'rab' jo'eb' li wiib' chi ixq a'in. Ut li xkab', a'an naq li Qaawa' Dios maajun wa nasach sa' xch'ool eb' lix tenamit. Nakooxkol sa' lix kutankil tz'aqal li qarahilal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in. Nakatinb'oq re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.